Air India Flight 855 hi Mumbai a pat Dubai jon dingin ana kipatdoh tan. Alendoh u chomkhat jou ahin, lenna sunga chun boina khat hi ahung um tan ahi. Hiche boina chu alennau chu veilang tah in, asihlang tah in ahung kiheh tan. Hitia ahung kiheh chun asunga pilot le a captain pau chu alung hon adong lheh jeng lhonin, ahinlah i alo thei lhon pon. Hiche pet don tah chun lenna sunga warning alarm jong chu ahung ging tan. Pilot pa le captain pa jong alungdon lhon le akichat lhon chu asang lheh jengin, amaho jong alensan dan u hi 10,000 feet hi ana phatauvin, anoi langa hon jong hiche lai mun aphah uva kon chun alennau chu amu tapouvin, hiche lai mun a chun alennau hi ana mang tan ahi. Hiche lai don tah lenna aman jeng chu anoi langa ho jong alung adong lheh jeng uvin, amahon jong hoilang geiya hoilanga che ham ti chu ahepouvin, chutilouva lenna a chu ipi boina um a, hitia chu um jeng aham, ajona chan ana veu hite. Hiche thilsoh hi Air India Flight 855 a Mumbai, 1 January 1978, kum thah nikho hi ana hi in, kum thah nikho ahin Air India Flight 855 hi jan 8:30 PM dona Mumbai a pat Dubai jon ding hi ana hi in ahi. Mumbai a pat Dubai chan hi lenna hin kontakah 3 le minute 30 ho hi ajot ding ahi in. Hiche nilhah a Air India Flight 855 chu jan 8:30 PM dona hi Mumbai a pat ana kipatdoh ding ana hi in ahi. Mumbai Airport hi gave leu chun a airport muna kona twikhanglen lang ajot ding, ichan ham aphah teng hiche line a hung kipe, hichea kona kihei ding, Dubai lang ajot ding ahi in. Ahinlah hiche ni jana amaho in hiche turning dona hin vangsetna nasatah ahi ana to uvin ahi. Air India Flight 855 ahin 190 hi passenger ahi in, mi 23 hi crew member ana hi uvin ahi. Passenger 190 ho chu abang chu a inkote toh kimuto dinga che loi, ahilou ahile natong dinga che loi, chuti a che loi hi ana hi uvin. Amaho hin lamkah a hitobang thil ato diu hi ana kigel pha pouvin, ana hepha pouvin, Dubai lang ache diu chu athao vang anom thei lheh jeng uvin, akipah lheh jeng uvin ahi. Air India Boeing 747 a captain pa amin hi Madan Lal Kukkar akitin, akum hi kum 51 ahi in, ama hi 18,000 flight hours experience hi anei jin ahi. A captain pau akum hi kum 51 ahina bana hin, atahsa sung hin natna ana um in, hiche anatna jeh chun ama hin phatseh niseh ahin, adamna ding lou hi ana nei jingin hitichun lenna hi ana tol jingin ahi. Hicheho chu thuchom hile, Dubai ache masang uva chun London, New York, hoilang lang hom hin ana che in, hicheho ana che a chun phatechan jong ana kichol man pon ahi. Hitia akichol man lou jeh chun atahsan jong alel in, ama in jong alel in, te jong hi akibol jingin, date 1 nikho jong chun Dubai a che kit ding ahin akigong thotho in ahi. Akoma akithopi dinga tou first officer pa min hi Indu Vermina akitin, akum hi kum 43 bep ahi nalai jin. Ama hin 4,500 flight hours experience hi anei jin ahi. Amani keu hilouvin anung hon a chun flight engineer khat hi atouvin, amin hi Alfredo Ferreira akitin, akum hi kum 53 ahitan ahi. Ama hin 11,000 flight hours experience hi anei kit in ahi. Hitichun amaho jong 1 January nikho jan 8:30 PM dona hin Mumbai a pat Dubai lang jon ding ahin ATC ho aga contact uvin hitichun ahung kipatdoh tauvin ahi. Amaho jong akipatdoh u minute 1 jou ahin Dubai jotna ding vadunga kona kiheina ding mun aphah diu kon ahin captain pa chun co-pilot pa koma chun kihei tan tin asei tan. Hiche chun co-pilot pan jong kihei ding atin akihei go tan ahile, hiche chun boina hi ana um tan ahi. Hiche aboina hi ihetthem theina diuvin attitude indicator hi gave leu hen. Achunglang hi blue color ahin, anoilang hi brown color ahin, alailung tah in hin dot khat aumin, lenna hi jangpen a kitol a ahile hiti hin jangpen in aumin, achunglanga alen tou be le blue pa hi alen cheh cheh in, aha len tou chan a ahile hiche hin number ahung um tan. Hiche number ho hi ichan degree a ahilou ahile ichan sanga leng hitam ti chu akihe jin, hiche blue pa hi ahung nem kit na, ahung neo kit na, brown pa hi ahung let kit teng le hin anoi langa kikhosuh ahi kit jin ahi. Chule lenna hi veilanga len teng hitia hi hung um intin, jet langa len teng khat langa hin ahung on kit jin ahi. Indicator umchan chu hiche chu ahitan. Hiche lai turning don tah a, akheina ding don tah a pilot pan ahei a chun, captain pa maiya indicator umpa chu veilang tah hin akihei in ahi. Hichea kona chu aboinau chu hung kipan ahi. Air India Boeing 747 ahin indicator hi captain pa masanga hin ama a dingin khat hi aumin, alangkhat a co-pilot pa a dingin jong khat aum kit in, hiche teni tailou chun extra in alailung tah hin neocha in khat hi aum kit in ahi. First officer pan jong Dubai jotna ding vadunga kona turning abol akihei a chun, alangkhat a captain pa masanga indicator um chu aveilang tah in khat lang tah hin akihei in, hiche chu aman hiche lai bou chu aboipi in, hiche bou chu ave in ahile, alung adong tan ahi. Alangkhat a pilot pa chun imacha aboina aumpon, aheina lang chun ache in, alangkhat a captain pa a khat langa akihei le khat langa pilot pa a akihei kit le, amani akihei to u chun hiti hi ahitan ahi. Captain pa a khat lang tah a akihei tah jeh chun captain pa jong alung adong in, alungdon jeh chun pilot pa koma chun, ka indicator hi ipi tum ahitam, atin ahile, pilot pa jong chun ama langa akisuh jeh chun, hiche lang vang hi aphanai e tin aseijin ahi. Hitia co-pilot pan aphanai e tia ahin sei chun, captain pa chun ajah khel ham, ama chun a-engpao ahiseh in, alung ahangin hiti chun co-pilot pa koma chun, ahipoi e, lha jeng tan ken bol nange atin, hiti chun aman jong ama chena lang tah chun ahin heh tan. Hitia ahin heh a chun alennau jong chu aveilang tah hin hung kiheh tan ahi. Hitia lenna ahilou lang tah a hung kipei ahin, anunga tou engineer pa chun captain pa koma chun alailunga umpa chu aman amu jeh chun alailung pa chu avetsah in ahile, captain pa chun hiche pa koma chun, alailung chu ve hih in, kei vetna hi ve in atin, ama vetna chu avetsah in ahile, engineering pa chun imacha asei ngam pon hiti chun athip chet tan ahi. Captain pa vetna indicator chu apha ana hipon, alangkhat a co-pilot a pa jong chu apha in, alailunga aneo pa jong chu apha in, ahinla amanin captain pa thusei ana ngai hon jeh chun, captain pa bol bol a ana che jeh uva chun, alennau jong chu aha kiheh val jeng jeh chun, hiti chun ahung kile pei in, akihei in, alu in tol lang hi anga leu jeng tan ahi. Hitia lenna akitun jeng phat na chun engineering pa le co-pilot pa chun captain pa koma chun, lenna chu jangpet in tol in tin asei hon in akisen tho jeng hon in, captain pa jong chun jangpet na hei kit ding hi atin, ahinla ana vaigei tan ahi. Hitia jangpet na akitol theilou phat na chun alennau jong chu akitung jeng tan. Hitia akitun jeng phat na chun alennau hi ahithei tapon, minute 2 sunga hin alennau chu akikhosuh in, twi sunga chun akikholut tan ahi. Hiche Air India flight twikhanglen sunga ana kilelhah chun, ana holouvin hoilang gei ham ti chu ana hepouvin, lenna jong amu pouvin, asunga mi tou ho jong khatcha ana mu pouvin ahi. Hiche twikhanglen sunga lenna ana kilelhah chu, alenna chu thuchom hitaleh, asunga mi tou ho chu, asunga ganhing hon aneh chai u ahitadem, ahilou ahileh twi chun alhoh ahitadem. Chule captain pa chu themmo nasa em, khat teni thusei chu ngai hen lang hileh sohcha untin ati em? Nalunggel nahin sei dingin kahin tem e. Ajona chan ahin vel a hin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah hung kit tokah sen ana ngah jing uhite.